Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Clara. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ilingad naklat ta kuman itinagan a Clara. Jakon inlanad ti address ko, gapo itinalaos abain ko nang runa dito'y lugar mi. Nasingpat ni James nga asawak. Awan ti makunak. Gapo ta da amin kankwa na tinasayat nga ugali ti maysa a lalaki. Ngem gapo iti aramid ko, nadadael ti pamilyami. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Clara dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Pasensya ka na, bakit? Deto'y laan ti mayawat ko kun ka. Diyak namin nakasweldo. Gaputawan ni boss. Anya kamatan? Umanay ayamat day ti 2,000 nga igatang ko iti masapsapol tayo dito balay. Amok asaan nga umanay. Ngamawan pa'y nga ron ni boss. Kinapudno na. Inutang ko lang day ta iti may sa katrabahwak. Kanayon lat na nakasta. Ay na, awan ti amin ditoy. Panunutom kumamat adag iti 2 nga anak mo. Di ka madanagan. Inton makasweldo ak. Iawat ko amin kun ka. Ultimo kawus ko. Jak pa yun makagatang. Hay, unay matan ti kastoy. Umawawag ni John. Hello, honey. Hello, honey. Itay pa lang agururakan ka dito restaurant. Ay na, pasensyakan. Kapampanaw laang ni James. Agdigo sakpay. Kalpasan na, ibatik pa'y dagiti ubing ijay ayandanana. O sige, honey. Urayan ka dito, Ewen. Agad nanad ka. Bye. Bye, honey. Nakapimpintas ka ay tikulay ti yelo akawas mo, ha? Agyaman na. Siguro, sana ay maibagat ti asawan ti kastagan ka, niya. Ay, pulos asaan. Awan pa'y nangag kumanipod kan kwa na kasta. Addan doang anak mo. Ang ate mo pa iti balasang iti kinapintas mo. Ginakman ang awan na kasta. Ibagbagak latipod no. Sayang lang, tasana siyak tinasawam. Ay, kinapod no na. Agbababawi ak. No apay ani James tinakiasawa ak. Marik nakasaan ako na naragsakan ko na. Kat anya pa lang iti aramidem. Apay nga itultuloy mo pa ilang tagtalay na iti sidong na. E din to tasam ka mat naragsak. Oy, Clara! Itaman pa'y analagip mo ti dimagas diti pwesto? Wan, ada ngamin napatag-ana panak itay. Nasapa pa'y mat. Iso analagip ko ti dimagas. Aguray ka man. Napan kan sakit din akidata. Nagpintas mo tanti kawas mo. Tilamat-mat lang. Si kakit di mo. Ay na, manon atawan anasingad ta gayam. Am-amukan, si ka, Clara. Nagsarak kami kini Jun itay. Anya? Talaga ka di nga itultuloy yu pa'y lati relasyon nyo aging gaita? Amumat, ni Jun tiim mo na akaayan-ayat ko. Saan ani James? Wan, ngam ni James ti asawam. Iso ti ama dagiti anak mo. Di ka di maasyan kan kwa na. Nakasingsingpot. Awanan ti sa pulampay. Nabayag ang nagpukaw ni June. Mano atawan. Di mo amo no dan pamilya na sakbay ang nagsublikan ka. Inyawat ko amin kan ka tinasweldok idi namin san aldaw. Ngam awan mo't makitak aginatang mo ang abas to dito'y balay. Apay, dakkel aya di intad mo kanya. Ha? Gimatang akmat iti bagas. Di mo nakita? Kaya't mo asawan. 5,000 ti may sakaban abagas. Apay ngamin adiskumpiyado ka. Nagado ti utang tayo iti istor ni Manang Celia. Ken may sa, nagbayad ak pa iti kuryente kan danom.
Nakagatang ka iti kawas mo. Ngam sidaan dagiti anak mo. Saan? Kat, 5 lang matapiraso dayay. Itaak la agumatang, tamanipod nagkalay sata, aging gaita, adwan ti anak ta, di nakpay pulos na igatangan. Nay, Clara, da kayo matgayam. Ala, umunag kayo. Nanang, umay ko kumaibati dagiti ubing. Ha? Sa dino ti papanam? Mapanak agpalingki, nanang. Umay kung tumatla-alaan idain ton sumangpat na. Kasta ka day. Kat, ni James ngay. Adda ije balay. Ibatik ko makankuha na, ngam adda ka no i-welding na biit. Ala nga rod, ay mapankan. Iti kasta makasubli ka adagos. Mapan kami ko man ije bangkag ka ni tatang mo kat. Ang inyag mo matan dagiti ubing. Iso nga urayan kan taumunan ni tatang mo. Sa dino ti papanam, Clara. Apay ang kasta tilangam. Adda na patag-apapanak, kadok dagiti gagayim ko. Kasla ka na yun kamatan arumwar. Saan mo pa yun ang maasikaso dagiti ubing? Di ka kadi makauawat, adda na patag-apapanak. Mom, naragsakak no dagiti gagayim ko ti kakadwak. Saan akong anaragsak iti denam. Anya? Amo mat anapilitan nakla ang anak ikalay sa kanka. Gapo ta masikugak idin itiim mo na nga anak na. Ngam di na kayat asawan nga ay ayatan ka. Clara, anya ka din deta nga ibagbagam? Pasensya kan, James. Ngam saan akong anaragsakan ka. Pilpilitek laangan ti makidan na kan ka. Gapo ka dagiti ubing. 5 nga oras tan dito hotel. Rumabin. Amangan sa pulon na kati asawam. No adaman asawa, si kaday jay. Gapo ta si kaday ayatak. Saan kat ani James? Ha? No saan ka kumanagpukaw idi akas laangin? Sika kumati ang madagiti anak ko. Sika kumati asawa. Saan ani James? Saan pa yan nala daw ti amin? Mabalinta pa yung nga grugi ti baro a relasyon ta. Aramidag ti amin nakabalak para kan ka. John. No kaya't mo, sumurot ka na di Manila. Ijay ko bawian amin dagiti panawan anapukawakan ka. Apikit din na saan? Ay ayatan ka unay, John. Amom dayta. Saan ka anapukaw iti puso kan panunot ko? Uray addan asawa. At to itis wildok. Clara, bakit? Saanan? Idulin mo lang dayta. Sikan ti mapan gumatang iti kasapulan dagiti ubing. Ha? Sikan ti tumakder nga ama ken ina kadakwada. Pasensya kan iti dayto apangadan ko. Adda na singid agayam ko. Isaraknak iti trabaho iti Manila. Anya ti kayat mo asawan? Mapanak manggad iti Manila. Di ka madanagan. Tabinulanak nga agpaw it para kadagiti ubing. Pampanunutom ka di dagiti duwa nga anak ta. Kasanuno awan ka? Kasanuno agsangit da? Adamot da na ng kantatang. Kan may sa, adda ka mat, saan ka di? Daytoyen ti kanito atak deram, kan ipakitam dagitiin sa patam kanyak adi mo baybay anti pamilyam. Iso ala dingita. Panawan kan, James. Hello, nanang. Halo, Clara. Anya ka di ti mapaspasama kada kayo. Apay apimanaw ka adi man na nagpakada kada kabe ken ni tatang mo. Pasensya kayo, nanang. Ngam saan akong anaragsak itidan na ni James. Anya? Apay, adda ka di sabali a lalaki asim murutam. Iso akastan ti bagbagam. Awan, nanang. Nasingad agayim ko ti simuruta. Clara, anak ko. Panunutem ko madagiti anak yo. Nagsingpat ni James nga asawam. Awanan ti sapulam kan kwa na. Hangam, apay akasta ti bagbagam. Nanang. Agyaman ka, tanasingpat ti asawam. No sabali na alalaki,
Ay, Jack Lamon! Sige nanang, awagan kayong tumanan. Bye! Hello, Karen. Hello, Clara. Naimbangal daw mo. Kastamat kan ka. Itaman pa yung imawag ka. Imawaga, gaputada si Mangkot ito'y pwesto, kat kaya't nakakasarita. Ha? Sino? Hello, Clara. Kumusta kan? James? Amo kunti amin na makagapo. No apay asimurot ka dita. Gapo ka ni June. Tisigod aka ayan-ayat mo. Ha? Awawagan ka. Ngam saan ka na makontak. Kan may sa. In-block nak iti Facebook. Isuan na panunot ko. Nga umay dito ayan tigayim mo. Kwa? Clara. Saan akong nga agpilit pa'y? Amok asaan na kong nga ayatan. Narik na akong dayta. Idi pa'y laang. Ngam dagiti anak ta. Kasapulan da ka. Dayto iti maudi nga ibagakan ka. Nudumtang to ti tiyempo ama ka ameris ka. Agsublikan to lata iti pamilya tayo. Anya? John, apay ka na yun kamatan anak kainom tunggal agawid ka. Di bibiyangan ng mga kabilan ka. Aburrido ah! Apay kasta kamatan. Diyak maawatan no anya ti pagkaskas na am. Di ka makawawat. Kahit mo to kabilan ka. Anya, nagtalagakan ka. Gaputaing karim adinak baybayan. Ngam apay kasta kamatan. Abay, kinada asawa kang duwang anak mo. Anyat pa nagrik na. At dapat iti bangayat iti kaskan ka. Ha? Awanan kay tibain. Maglang ti mangayat iti kaskan ka. Awanan kay tibain. Kalpasan ti amin. Kastoy ti aramidam kanya. Ti amom di ko tutupan. Amom! Inaramat ka lang, danga. Kapo, tawan, ti asawa. Nawatam! At di kape. Agkape ka. Kabayatan ti pa ng isang anak iti pamigatan. Sana ka man. Kapiak lang. Kanang melatan, noon niya dahi tangay sa ganam. Apay akasta kamatan kanyak. Nagbaliw kamatan, John. Itapay tamasiko kakon. Anya? Hoy, amamukan. Nalayung kang agdrama. Amangan mo't namasikog ka. Sakbay ngayon may dito Manila. Anya? No kaya't mong agsubli tinasaya at alinangin ta. Paragrag mo dahi tangobing. Taamangan no san asyak ti amana. No di mo kaya't. Pumanaw ka. Adda umawawag iti cellphone ko. Parumat anang ba? Hello? Sino da ito eh? Hello, Clara. Kumusta kan? Nanang? Wen, siyak nga rod. Nagaramatak iti baruan numero. Tapno maawagan ka laan. Apay, saan ka di asimlap di ta panunot mo? Akasangay ti inaunang anak yo ka ni James inton Sabado. Imawagak, taday tala kumati ibagak. Ay, ultimo mang kumusta ka dagiti ubeng. Di mo pa'y malagip. Ibagakkan ka, Clara. Agbabawi kanto iti kastangar aramidem. Puutem to'y naibagak. Nanang, pakawanandak ko ma. Itapay lang. Agbababawi akon. Ti asawam ti rumbang apagsidawam iti pambakawan. Iti layta nga inaramid mo.
Mangnamnama pailaang ni James iti isusubling. Nanang. Ha? Clara? Uwan. Siya ka. Sige, agdugaw ka. Apay kastamot ng tilangam. Anya ka di tinapasamakan ka. Ha? Masikog ka? Uwan, Karen. Nagawit ak. Gaputa kasangay ti inaon ang anak mi kini James. Uray day ti regalok man lang ti mayawat ko iti anak ko. Namjak kabalan ti dumanon iti pagtaangan mi asaklaan. Iso ngay mayak. Takuyugan na ko, ma. Clara. Diyak amo na niya ti bagakan ka. Apay nga nga iramid mo ti kastoy. Agbababawi ang inan. Naamiris kun amin na bindot ko. Amo ka din ak mapakawan ti asawa. Ngam sapay la kumata di na iya dayo tirik na dagiti ubing kanya. Masyanak unay ti asawan. Kastamot ka dagiti ubing iti kaawan mo. Ngam patyak, mapakawan na ka ti asawam. Gaputa namaan na aging ga ita, nga agsubli ka kadakwada. Nalpasan ti kasangay ti anak ta. Sapay kumata di mo idabaybayan. Anya ti kayat mo asawan? Agsubli ka di Manila. Awanan ti pagpilyak. No di ti agsubli jay. Pakawanan ako, ma, James. Amo ka nagbitutak. Amo ka din ak mapakawan. Nang runa itataadan makuna nga ebidensya. Clara, saan ka pa'y ang nagawid? Kat napakawan kan. Amok asan amaliklikan ti sulisog iti unag ti pamilya. Kat imbilang ko ni John, as ulisog iti dinata. Kat itatadakan, pangasim, saan ka kuman apumanaw? Ha? Nagbayag nga inururay ko ti panagsublim. Aklonak, akas punong anak ko day taubing adda dita sa klot mo. Napakawan kan, Clara. Idi pa'y laang. Isu asapay kuma, taday tuyon tirugi. Tibaro abiyag para kadata. James. Jack ni namnama ang mapakawanak ti asawak, itilikudan ti dakkel abiddot ko, Mr. Lonely. Saan kon asinubyan pa'y ni June, kat impamaysak ti atensyon ko iti pamilyak, nga idi kat pinanawak. Pagyamanak launay, gaputa inaklon ni James ti anak ko iti sabali, kas pudno nga anak na. Tuy pagayam mo, Clara. Pagayam Clara, agyamanak iti ingka panangibinglay iti daytoy apakasaritaam. Tay kunada nga rod, ati kinasingpet, kat saan arumbeng nga abuswen. Awan ti perpekto a tao, ngam pagyamanam, ta itilikudan ti bidot mo, ket napakawan na ka ti asawam. Asaan a maaramid ti kaadwan. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Clara, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran, ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.